Welcome back to the YouTube channel Mwana Cameras. Awa palinkhani pano. Palinkhani zingapo za kunja. Nkhani yoyambirira tikambe nkhani yokuzana ndi ku Iran. Pamene ndithu zinthu zili chonchija pali statement imene atuluka chifukwa Trump akufunitsitsa kuti akambirane ndi Iran posagwiritsa ntchito nkhondo. Trump akutero. So in my opinion, in my thinking, maganizo manga nona ngati Trump sikuti amapita kamenya nkhondo ku Iran. No. Trump amagwiritsa ntchito njira yomweja yopyeza. Amene amaupyezera muja. Right? Kumona peza zoti Iran icha ndi imene sopano sikopyezeka. That's like iweru. Nda Trump actually sakufuna nkhondo ndi Iran. Chifano zoti yani nayo so ikuima njo de angobeya kuti akolo tipita patebo tikakambirane tofamba tenge pange nuclear deal ndi missiles acha mabomba awambacha koma amati ziza kapangira ku Ankara kuteke ndeteke ndimene khanga nkhala pakati pama negotiations amene wawa and the foreign minister Iran Araghchi wayankhula ma statement yona kuti choyambirira ife sitikukana za ma negotiations titokambira nato tinapanga ko deal ndi Obama koma tindima conditions athu. One, condition yoyambirira zamabwesa ukwadzicha zimajani zicha muchose zimene zicha zimastima zanusu chose ngati pofo ukazokambira nazo chose zimene zicha silinga makambirane under threat mara opyeza silinga panga zimenezo. Number 2, musabwerese nkhani neli yonse yokhuzana ndi missiles kuti ningasiya amati nuclear simupanga komanso mabombaso musiyeso ndawo zoti nkhani ya mabomba amene amabomba awacha amene apangacha imene yoyo musayibwerese pa tebulo chifukwa nkhani yokhudza ndi chitetezo cha dziko la Iran sichikukhudza wina aliyense sichikukhudzaninso ndi pang'ono pomwe ndi nkhani imene musayibweretse ifeyo zakhala upitirizabe pakana lekale mapanga mabomba za nuclear that's fine, well, we can understand koma na izizi so akamba zimene zonse which is quite understandable ndizomveka chifukwa dziko lopanda chitetezo delikhala chani dziko lopanda chitetezo ngati Palestina ichi ndi imene analipangira mucha Iran imagine Iran ikhale lopanda chitetezo chingachitika nchani ndikuti abwera basi nkhani yake khala chani ndikuti adzayinyenya yonse zakusandisa kugaza kumene kucha ma Americans iro amene zimaza pange zomuzo. So Iran yakana kuti ma conditions zimene yapereka ndi amene ajawo. Okay, nde siri kudziwa kuti pano pa zosala zake mzotani. America ngati siri kufuna kuti jose zinzawozo kuti akambirane ndikuti akuti atasa kuyamba nkhondo. Koma akayamba nkhondo ndikuti Iran so sikuti ikuopa koma ili ready. Iran tilowe apa tipite ku Canada. Trump abwesa zinthu zingapo zodabwitsa kwambiri. Akufuna atenge mbali ina ya Canada. Dzikolo ndi dziko koma awauza anthu ena kuti anthu amenewo akhalenga akagalukira mbali imeneyo ya Trump atenge. Ndi anthu akhala kukambirana ndi amakambirana ndi America kuti ife tofuna dziko lathu mu Canada momwemo tofuna dziko lathu na Trump akumwa passport anthu aja ndi anthu aja ndithu afuna so ndalama kuti apangire zina ndi zina. Koma Prime Minister wa Canada Mark Carney wayankhula kuti zimene zozo actually zili against our sovereignty.
I hope kuti Trump akwene kulemekeza malamulo a dziko lathu asapange zimene zozoyayi. We expect the U.S. administration to respect Canadian sovereignty. I'm always clear in my conversation with President Trump to that effect, and then move on to what we can do together. So Trump, Greenland ija. Okay, Trump like afuna ango tenga china chichonse basi. So dali limene lidzina lake ndi Alberta, ndi dali limene 80% ya mafuta ochoka ku Canada amachoka ndithu province dali limene lili. That's why Trump akufuna ndithu alitenge so dali basi uku ndu kukosa afuna atenge. Ndi zimene Trump akufuna. So zinthu ndithu zambiri zikuchitika. Zinthu zambiri zikuchitika. Sitikudziwa zoti zinthu zimene zikathera kuti. Koma Trump zinthu zimene akuchita kumayiko anzawo. Mafrenziwo awona kuti mafrenziwo. Izo zinthu zimene akunani zimene ndithu akuchita. So nkhani ine ndi chitanka cha mafuta chicha chimene chimachita kuti Bela 1. Mukumbukira nthawi yake tinakamba za Bela steam ena yake imene inangolembedwa ngati ya ku Russia koma si cha ku Russia. Inaje pasadzina kuti Marinela kuchika flag ya Russia ndikuchigwira. Oyendetsa chisimu chimene captain ndi khulu ya yonse inagwidwa ku Scotland. Anali madza between kumene koko. Nde anthu omwe kuti okay awena kuzengedwa milandu ku dziko la America. Komano panali captain woyendetsa chitankachi ndi otsatira wake amene mkazi wawo ananena kuti amene situfuna apite ku America yayi. At least mutamupangira muzengera milandu komweko. Ndikuti mwina wake zirani zitha kukhala bwino. Koma zapeza kuona kuti anthu aja anangosowa. Anasowa kumena kukasado kumena anasungako anasowa anthu aja. Mina anthu aja nakapeza ku America. Anapanga za Meduro kangati. Ngakhale sizikili koma anapanga za Meduro anasowa. Nde Prime Minister of Scotland, Scottish Prime Minister, wadandaula kuti akuluakulu zimene zimwe kuphwanya malamulo, mwaphwanya malamulo a general sovereignty akuluakulu, mwaphwanya malamulo kuti ipo kuti zikhala choncho. Kukhala kuti zikhala choncho, zikhala choncho. Mangu panga kidnappers anthu. America. Two people have been abducted from Scotland in the middle of the night. Our sovereignty has been violated, our courts have been defied, and a foreign military has abducted two people from our territory. So, guys, thank you so much, Malawian cameras.